Totu a mutetos, tando fustis, funt is mutetos e is poesias, fustis messando e cantando, marrando e cantando. E tandu eo cantu mi sobrat tempus, nos agiudaus a pari. No, ma fut bellu, si no cun Gina a caminu tandu po totu caminu sai ddus fendi su coidu cantandu cumenti macas mancai no isciu cantari, non ca teniaus donu cantandu, tantu cantaus custus mutetus. E faghe su caffè e po ddu portare a nonnu e in cicheras de lacinu E faghe su caffè ia podi essi destinu e ca non mancu de tei a m'ant nau in su sonnu e po ddu portare a nonnu e ca non mancu de tei A podit essi destinu narau m'ant in su sonnu. In cicheras de lacinu a m'ant nau in su sonnu e ca non mancu de tei a podit essi destinu. In pitzu 'e cuddu monte mi pongo a fare arranda, notesta sa notte ispetto sa dimanda. E a mutetus cantànt. Mi praxiant però, già mi praxiant. Maria sorri mia cantat beni a mutetu, a parti ca issa est propriu diretta a su momentu ti ddu imbentat. Angela Cubeddu de Cicita puru cantat, est bravixedda cussa puru, e de Annita Cubeddu de Felicina cantant su propriu. Eja mi sbagliu de Masala, M'arregordo già. Ca su tema e fut su coro e i sa cara. Andria Ninniri teniat sa cara e Masala dd'iat arspundiu. Ai cussu dd'iant cunsigliau a narri su coro est su motore est de sa de sa e poi iat fatu cussa frasi. De sa macchina su motore, chi si firmat su motore, non camminat sa motricia, chi faghet guastu in sa vernici Se cammina sa motrice e viaggia lontano. Si solu po sa critica t'ispantas, non faghes carriera e ti ritiras. Ma nono chi sa critica la miras, istas prus atentu e menzus cantas. Is cantadoris nci fut Pizulau, nci cantat, e Meurrone. E cantant no in domu 'e tziu Culogrosso in sa piazzetta. Cussu, una surra puru si poniant a cantare inguni, s'imbriagant. Issu ddus ligiat, oh deu apu ligiu sempri meda, mi ddus pigà puru is libreteddus de is poetas sardus. Deu mi praxiat a ligi cantzonis e nd'apu ligiu medas. In s'antighidadi furint prus artigianus che ingegneris Ma de fagher si son dados a inventare dogna mestieri, senza studiu e senza iscola, ant inventadu s'aradulu e sa mola, cun d'un'ainu po dda girare po mòlere su trigu po tennere su pane in domu, ant inventadu sa farci po messare su trigu, su trubutzu 'e ferru po ddu girare in s'argiola su trigu E su cuaddu ferrau po ddu treulari. Su sabateri cun su calzolaiu ant fatu ant ant fatu su limbricu po fai s'abbardenti, ant fatu recipientes de terra e de ramini, su segantinu e su scarpellinu, squadrant truncos e contones Po fai certas sculturas de certas personas, sculturas chi si balint milliones, chi parint veramente personas viventes. Poi ddue funt is bravas tessidoras, chi chi tessent aratzus e tapetos, faint is gunneddas e cipones, e isciallos ricarmaus de milli colores, chi pariant unu giardinu 'e rosas e fiores. Ant fatu is camisas ricamas lussuosas Po ddas arregalare a is isposas e a is bajanas. Chini mi dd'iat imparai, boh. Cussu Giuanni Muceli fut unu improvisadore, peri chi ci naret calincuna cosa peri esagerau, non li poniant mai in contu no. In in donnia festa ddue fut issu e cantant custas cantzones, cussu iat domandau iat domandau una picioca e poi nci dd'iat bogau. Basili Loi e Orrosa Murredda ant nau ca no dda 'olit prus, ma de fradi ca no ddu 'olit prus, ma de fradis ndi tenit una una cedda e cun Basili Cagiau. Basili Cagiau fut su panixu e dd'at nau, eh no Basili Cagiau nono però, pigandoddu in giru, Basili Cagiau, e at nau, ma si nono sa canzoni non bessit, at nau, no est bella sa canzoni, si non naru Basili Cagiau no est bella, e tandu poneddu